بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أولا إخوتنا الإيمان يقول رب العزة والجلال يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما بارك الله فيكم coyinkera waanna alaaminkera e'namora albaanni konne aayaata ayirradu Maganiha Allah subhaanahu wa ta'aala Suura Ahzaabi lamalawo kiironni lamalayina mittete geeshsha xawisinonke Allah subhaanahu wa ta'aala konni aayaatira jawu ayirrinyinna jawa hedo giddosi nooha jawa hala'lado Maganuyi afi'nanni kaayyo kulaanke aayaataati yaate baarakallahu fiikum iso waajjine isi ledo hee'nummoha ikkirona konne aayaata qaaqinsee mimmitinke insha Allah يقول المولى جل جلاله وعظم سلطانه يا أيها الذين آمنوا الله سبحانه وتعالى kalaqaanchu Magani umo asse kae duucha bayicho ammantino daga woshshaati keeshsheehu Duucha baseraati Allah subhaanahu wa ta'aala ammantino mannoota woshshehu. Hattono konni ayaati giddo yaa anera ammantinoonnie mannoota, ane kalaqaancho jawa ikka'ya affinoonni mannoota, ani kalaqaanchu Magani aancho, ho'laancho, sheemmoha, gatiseemmoha, dhiwansiiseemmoha, hurseemmoha, sheemmoha, kayiseemmoha, dhiwansiiseemmoha, hurseemmoha, buxiseemmoha, dureesseemmoha ikka'ya affine ammantinoonnie mannoota. Alba heedhinoonnikkire kalaqe'ne Subhaanallah kalaqaanchu magani hee'noommokkireeti awjadanaa minal adam hee'noommokkireeti kalaqaanchu magani subhaanahu wa ta'ala tenne baattora kalaqamme baattote aana ha'neemmore baattote aani manna assiyonke alba bushshawonka kalaqaanchu magani mancho asse kalaqe aadami annanke kalaqi gedensaani afisiisiyonke tenne aadami kalaqoommo gara affine ka'ineentinni hakkuyi gedensaani noo manna amatenna annunni siraho gede asse kalaqoommota affine kae ammantinoe mannoota yaa kalaqaanchu magani subhaanahu wa ta'ala Tenne affine ammantinoonnie mannoota, kalaqummo'ne gedensaanni baattote aana amirenna nahiya ki'ne aana abboommo. Konnericho loosse, konne agurre yee kae ki'ne hajajoommo'ne ani kalaqaanchu Magani. Tenne affine ka'ineentinni ammantinoonnie mannoota yaa kalaqaanchu Magani subhaanahu wa ta'aala. Amire'yara maahoyye yitinaera, nahiye'ya agurtine xooqqinara kalaqoommo'ne Magani aneetina, ane tonne jawa ikka'ya affine. Amire'ya hajame loosihura jannatu noosita. Amre'ya giwe kayinni loosi agurihura jahanname noosita, nahaye'ya giwe loosihura, ani hooloommoricho giwe loosihura jahanname noosita, ani hooloommoricho agurihura jannatu noosita affini ammantinoonnie mannoota yaa Allah subhaanahu wa ta'aala sheemmoha subhaanallah sheemmoha baattote aana eweli jawa eweli danchaho eweli dureessaho eweli togooho yinanni baattote aana jawa yanna hasaambayi hee'noyi mancho Subhaanallah reyinonanna anfeemmo gede assawo Maganu jawa ikka'ya tenne affine ka'ine ammantinoe mannoota reyitini gedensaanni kayinni ga'a kayiseemmo'nehuno kayise'ne alba'yaanni uurritine mittu mittu loosi'nera loossinoyihura xa'mantinayita affine ka'ineentinni ammantinoe mannoota yaa kalaqaanchu Magani subhaanahu wa ta'ala. Hakku gedensaanni Allah subhaanahu wa ta'ala Ammannoommosi jawu Maganira kalaqaancho ikkasi ammannoommosi gedensaanni maa ay kuliyonke? Ittaqullaha ane kalaqaancho Magano'ne waajje. Massitinara mamoote maa loossinanni woyite waajje yaa kalaqaancho Magani subhaanahu wa ta'ala. Amre'ya loossinanni woyite ane waajjitine loosse, nahye'ya ani hooloommore agurtinanni woyiteno ane waajjitine agurre yaa Allah subhaanahu wa ta'ala. Ittaqullah ane Magano'ne waajje danchumma loossinanni woyiteno Amre'ya loossinanni woyiteno ayirritinota loossinanni woyite ane Magano'ya waajjitine kalaqaanchu Magano ikka'yanni waajjitine loosse. Agurtinannihano ane waajjitine agurre yaa kalaqaanchu Magani. Wa quulu qawlan sadiida hasaabbinanni woyiteno halaale hasaabbe. Karsitinoonte. Subhaanahu wa ta'aala karsitinoonte halaalenna kapho, danchanna busha, qawla zuure addi addire dawa karsitinoonte halaale coyidhe yaanke kalaqaanchu Magani. Ane mittimma'yara ammantine, ane kalaqaancho Magano ikka'ya waajjitine halaale coyidhiniha ikkiro yawo. Hakkuyi gedensaanni badhesii mayi no? Yuslih lakum a'maalakum. Hakkuyi gedensaanni loosi'ne seyaanno. Dancha ikkitinanni gedensi'ne seyaanno. Subhaanahu wa ta'aala kama qaala subhaanahu wa ta'aala fi aayatin ukhra wole aayaatisi giddo anera ammaninoe mancho mayata ikko labbaaha Allah subhaanahu wa ta'aala falanuhyiyannahu hayaatan xayyiba tenne baatto aanano dancha heeshsho woreemmo'ne walanajziyannahum bi ahsani maa kaanu ya'maluuna fil aakhira ga'a kay aakhira martinanni barra jazaa'anni jannatunni qoleemmo'ne loosidhinoyiha yawo baattote dancha heeshsho uyine'ne ga'a subhaanahu wa ta'aala aaখিrateno jannati'yanni hagiirsiiseemmo'ne ya rabbul izzati wal jalaal yuslih lakum a'maalakum loosi'ne seyawo gede asseemmo'ne dancha heeshsho heedhinanni gede asseemmo'ne qawaaxxaame heeshsho heedhinanni baattote aanano ane ledo heedhinanni ikkiro mayinniiti diafi'rate calla subhaanahu wa ta'aala ziqe aa Allah subhaanahu wa ta'aala wodanu taragaagga wodanu ge'ne aano Allah subhaanahu wa ta'aala diafi'rate callaati dancha heeshsho heedhinannihuna jiro calla birra kiirate calla ikkikkinni Allah uyino ti elto wodanikki ge'awo gede assa subhaanahu wa ta'aala wodanu ge'awo gede assa Allah subhaanahu wa ta'aala uyinoha likke assi'nanni qanaa'a aanno Allah subhaanahu wa ta'aala isira ammanniha ikkiro dancha heeshsho hee'ra jiro calla afi'ra dikkitino jiro afidhinori callootu dancha heeshsho heedhanno yinummoha ikkiro la dilikkete jiro afidhinori calla dancha heeshsho heedhe dino kawanna ka'a dodantayi cinqantayi birrinsa ledo jawa qarraati qarrantayi heedhanni noohu yaate Allah subhaanahu wa ta'aala hasi'riro buxicho mittore afi'rinokkihano dancha heeshsho wora Allah subhaanahu wa ta'aala barakallahu fiikum wa yaghfir lakum dhunubakum hakkuyi gedensaannino ki'ne ane waajjitine anera ammantine ane waajjitine ikkiro dancha coyidhiniha ikkiro Maganu baxaare coyidhiniha ikkiro hakkuyi gedensaanni Allah subhanahu wa ta'ala looso'neno seekkeemmo cubbo'neno araarameemmo'ne yaa Allah subhanahu wa ta'ala cubbo'neno araarameemmo'ne yaa Allah subhanahu wa ta'ala mayinni dancha loonsanni woyte kama qala rasul alayhi salatu wassalaam dancha loosa bunshe ona loonsoyita hayishshitawo yinte gede danchumma hatti bunsheno hayishshitawo cubbo araaram cubbo araaramawo gede assitawo dancha looso loosirawo, dancha salaata salaasawo, dancha sooma soomawo, dancha sadaqa sadaqirawo woyte manchu cubbisi araaramawo. Mayinni mitte hige hakkoye loosirino loosi danchummatenni Allah subhaanahu wa ta'aala cubbosi hayishshawosi. Waman yuxi'i Illaaha wa rasuulahu Allahara maahoyye yee kaeentinni ajajame rasuuli ajajino ajajorono maayyino manchi faqad fawza fawzan aziima jawa jawa fawze afi'rawo, jawa qawaaxxo afi'rawo. Konni gedensaanni qarru nookkirichira sa''awo yaate subhaanahu wa ta'aala qarru giddonni qarru nookkirichira sa''awo. Duniyate aanano aakhirate aanano. Konni gedensaanni shollishu nookki qawaaxxo qawaaxxi'rawo. Konni gedensaanni shollinyu nookki elto afi'rawo. Fawze jawa qawaaxxo Allah aannosi subhaanahu wa ta'aala. Konnira Allaha ajajo ledo hee'ra Konnira Allah hajajino hajajo loosa, Allah hoolinorichi aaninni ho'la ninkera uminke coyeeti. Konninni coyenke umi wona maati limaada yaa muslimuun? Mayiraati yaa Magano ammantinoonni mannooti? Maganu hajajo gibbinayihu, Maganu hajajino'ne hajajo gibbinayihunna Maganu loossinoonte yee kae hajajino looso loossinayihu isi mayiraati yinummoha ikkiro, loonse gimbe loonsummoha ikkiro badhenkeenni mayi no? Fitinu fatanu yannankera daanni noohu Maganu mokkorayi noonkehu Maganu fatanayi noonkehu yannankera dayinorichchinni ninke loonsoommo loosinni yannankera daanni noorichchi aaninni hasaambeemmo insha Allah barakallahu fiikum. Konnira kaima assine Rasuul alayhi salaatu wassalaam odeessino hadiisi ayirrado hadiisa Rasuul alayhi salaatu wassalaam sahaabisira odeessinonna tamaarsiisinoha rosiisino hadiisa hakkoye mitonkera rosiisateeti. Tenne yannanke ledo noohu richinni amadisiinse yaate. Yannankera daani noo richinni amadisiinse may afamayi nooro yannankera badheedi may daannoro aleenni wole dagarana woliri may daannoro gura qiniiti daani noonkeri yannankera isi maati yinummoha ikkiro loosinkenniiti yine ka'ne la'neemmo gede insha Allah konne hadiisa umo assi'ne ka'ne la'neemmo. Hakkuno hadiisun aziimu min annabiyyi al-kariim alayhi afdalu salaati wa azka tasliim hadiisun fiihi taxdiirun wa ta'kiid wa zajrun shadiid min asbaabi al-fasaadi fi al-ibaadi wal bilaad. Hadiisu jawa ayirrado hadiisa Rasuul alayhi salaatu wassalaam seeda ontericho qara assatenni onturicho aaninni xooqa hasiissawota onturichi konni aaninni xooqa hoogummoha ikkiro badhesiima daannota rosiisinonke yaate Rasuul alayhi salaatu wassalaam sahaabisira rosiisinoha mittu kumi shoolu xibbi shoolliina sasu diri albaanni mittu kumi shoolu xibbi shoolliina sasu diri albaanni Rasuul alayhi salaatu wassalaam odeessino hadiisa e'neemmo insha Allah barakallahu fiikum. حديث عن ابن عمر رضي الله عنهما قال أقبل علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا معشر المهاجرين خمس خصال إذا ابتليتم بهن وأعوذ بالله أن تدركوهن يا رسول عليه الصلاة والسلام ontu roga woy onte dana afi'rino hadiisaati kuni. Yaa Magano ammantinoonniri muhaajirootu Makkate darantine Madiina dagginiri ayirraddu sahaabi'ya yaa Rasuul alayhi salaatu wassalaam woshshe onturichi kayinni onte dana afi'rinorichi ki'ne aana afamiha ikkiro ya kayi ki'ne aana afamaakki gede Maganunni allaalammeemmona allaaleemmo'nena yaa Rasuul alayhi salaatu wassalaam afamiha ikkirona coyisi jawa ikkino daafiraati kaajjado coyeeti ayirraarichooti. Konne Rasuul aleyhi salaatu wassalaam odeessino hadiisaati. Umikkihu, Lam tadhhar ilfaahishatu fii qawmin qattun hattaa yu'linuu bihaa illaa fashaa fiihimu xaa'uun wal awjaa'u allatii lam takun madat fii aslaafihimu alladiina madaa ya Rasuul aleyhi salaatu wassalaam. Umikki hadiisi Rasuul aleyhi salaatu wassalaam odeessino hadiisi giddo lam tadhhar ilfaahishatu fii qawmin qattun hattaa yu'linuu bihaa illaa fashaa fiihimu xaa'uun wal awjaa'u allatii lam takun madat fii aslaafihim alladiina madaw. Layinkihu, walam yanqusu almikyaala walmiizaana illaa ukhiduu bissiniin washidda wa jawri sulxaan. Sayikkihu, walam yamna'u zakaata amwaalihim illaa muni'u alqatra mina assamaa walawla albahaa'im lam yumxiru ya Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Lam tadhhar alfaahishatu fi qawmin qattun. Mitte daga giddo faahisha bunshe loosate loosi insa giddo farsha yee kae dileellanno. Leelliha ikkiro kayinnina leelliha ikkirona daga hatti kayinni hakkuyi loosinni hakkoye looso loosaminoha afatenni mimmitinsa mereero la''atenni mimmitinsa geeshsha hakko loosi korkaatinni rumantanno. Rumantukkinni digattanno. Kayinni rumote gedensaa mayi nooyya? Illaa fashaa fiihimu xaa'uun. Insa giddo dhibbu kalaqamanno. Xaa'uunaho yinanni dhibbi woy koleeru dhibbi su'ma soorre daanno dhibbi afamanno insa mereero. Wal-awjaa'u allatii lam takun madat fii aslaafihim alladiina madaw. Hude afantanno konni albaanni afante egentinokki hude afantanno hakkuyi mannooti giddo. Mannootu makkitino daafiraati. Kaaliiqansa gibbe ma'asiyu addi addihu insa mereero hala'lanno woyite hakkuyi hala'lawo ma'asiya loosinohu loosanna agurinohu kayinni ati kuni loosi bushahona yaa hooge kae sammi yaanno woyite baalunku sammi yee kae aguraa woyite subhaanallah hattee daga mereero mayi kalaqamawo yinummoha ikkiro dhibbu anfoyekkihu konni albaanni su'masi konni albaanni kalaqame egennewokki dhibbi konni algaa afante egentinokki hude insa mereero afantanno. Walam yanqusul mikyaala wal miizaana mannootu layinkihu kayinni mannootu safaronsa safaro xeissaa woyite mannootu safaro xeissaa woyite safadhitawo safaro xeissaa woyite miizaana moortaa woyite illaa ukhiduu bissiniina hakko mannooti dirratenni daggawo mashaqqanni dirrate daggawo baashenni amadantukki digattawo. Mayiraati? Maganu hoolewore loossanni noo daafira. Maganu hoolewore loossaa daafira istifsaara hadiisihura gedensaa hingeemona insha Allah. Maganu hoolewore loossino daafira Maganu insa aana dirrate baashe insa aana abbikki diagurawo. Walam yamna'u zakaata amwaalihim mutsuwaate Maganoho uyitaaha woyimmi sadaqa Maganoho uyitaaha agurte ho'litaa woyite mannootu sadaqa yineemmo woyite waajibu sadaqino sunnayihuno lamenka gamba assite buxicho mararre olliicho mararre anga shiima mararre anga shiima mararre assinayiti birruyi assinayiti heedhara dandaao uddanote kaa'lo assinayiti heedhara dandaao kokkete kaa'lo assinayiti heedhara dandaao kuri baalunkunni mannootu agurte ka'e xooqqaa woyite sadaqa hattono waajiba Maganu insa aana abbinoha birru giddonni uyinanni sadaqa woxu giddonni uyinanniha worqete giddonni uyinanniha sadaqa agurte xooqqaa woyite mannootu Allah subhanahu wa ta'ala illaa muni'u al-qatra min as-samaa Allah subhanahu wa ta'ala samaawatetenni dirraha xeena hoolantaa ya Allah subhanahu wa ta'ala walawla al-bahaa'imu lam yumxiru saadanna mittore Allah subhanahu wa ta'ala aqle ensa bushanna dancha affaayye kae bade kalaqinohu manchi beettootina hakkuyi gobbaa noo saadda hooggoommeha ikkoommero Lam yumxiru horontanni xeena yinaaha insa affaakkinka. Hakkuri noota saada noo daafiraati Allah subhaanahu wa ta'ala kalaqosi ikkitino daafira hakkaa hinge afi'nanni hee'noommo yaa dandiineemmo yaate. Manchi beetti subhaanahu wa ta'ala loosaa loosinni aninna ati loonsanni hee'noommo loosinni Allahawiinni subhaanahu wa ta'ala qaxira sumaha afi'neemmokkita mitte litto wayinnita xabe mitte Allah subhaanahu wa ta'ala samaawete dirisaha kifiifo xeenuyita umose afi'neemmokkinka. Maganu subhaanahu wa ta'ala. Horate noohunna manna baalanka dandee noohu xeenunni callaati tenne baatto aana. Allahra subhaanahu wa ta'aala xibbu rahmati noosihu giddonni mitto rahmata xeenaho tenne baatto aana dirriseenna manchunni da'mulchu geeshsha nooha Allah subhaanahu wa ta'aala gobba saada mini saada baalanka shiima jawa Allah subhaanahu wa ta'aala qallawanni itisay hayikkisay noohu xeenu mittichunni sawaba asseeti Allah subhaanahu wa ta'aala.